Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi aengx duqv gapv doic. Mbuo ih hnoi mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung liepc daaih maaih laengz zingh nyei hnoi, weic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo lungh ndiev mienh, mbuo cingx daaih maaih norm hnoi. Se gorngv mv zeiz Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz Ziouv Yesu nyei hnamv, ih hnoi mbuo mv maaih norm hnoi. Mbuo maaih norm hnoi se weic Yesu nyei hnamv. Liuz hnangv naaic ih hnoi yie oix gorngv Happy Thanksgiving, mv baac yaac oix gorngv, yie aengx oix bun mbuo mangc taux nduov wuov nyei Yesu nyei hnamv. Liuz bun mbuo oix mangc gaax mbuo hnangv nor aengx haih jaa maaih hnamv camv jienv faaux. Ih zanc mbuo maaih nyei hnamv buatc longx haic. Mbuo maaih hnamv camv bun taux laanh nyei, mv baac hnamv daaih ih hnoi se bun mbuo aengx haih mangc gaax maaih dorngx haih jaa nyei fai orqc. Bun mbuo mangc gaax maaih dorngx haih jaa camv jienv mingh nyei fai. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei weic hnamv, mbuo duqv mbuo nyei mienh muoz yiem Colorado daaih caux mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, yiem ziex bung ziex louc daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic hnamv mbuo ziex norm deic-bung nyei mienh duqv daaih juangc zaangc Ziouv. Weic hnamv yie yiem Ndaaih Nyuonh, maaih deix yiem Ndaaih Kuv, maaih deix yiem Sainyabuli, maaih deix yiem wuov jiex Mungv Sing deic-bung, maaih deix yiem Luangh Paa Mbaang, mv baac ih hnoi mbuo duqv daaih gapv zunv naaiv weic Yesu nyei hnamv. Liuz ih hnoi yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux Yesu nyei hnamv. Yie oix gorngv taux mbuo hnangv nor haih zuotc duqv Yesu nyei hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo aengx haih jaa hnamv camv jienv faaux, bun mbuo nyei hnamv haih hinc cuotv mingh bun taux ganh dauh. Mv daan bun taux mbuo ganh nyei jiu-baang, mv daan bun taux mbuo ganh nyei hmuangv doic, bun taux mbuo nyei auv, bun taux mbuo nyei nqox, mv baac aengx bun taux ga'nyiec dongh mv gaengh sienx nyei, bun ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei zien hnamv. Norm Thanksgiving naaiv ziangh zien se weic Tin-Hungh nyei hnamv. Zinh ndaangc loz-hnoi daaih yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih jiez gorn daaih. Zinh ndaangc loz-hnoi yiem Aa^ndam Haawaa nyei fun-faqv jiez gorn daaih. Yiem Kaa^in caux Aa^mben nyei ziangh hoc i muoz zungv maaih jiez gorn laengz zingh zipv. Ninh mbuo i muoz yietc zungv fongc horc zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac maaih dauh nyei Tin-Hungh a'hneiv, maaih dauh Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv yiem mv horpc Tin-Hungh. Weic zuqc maaih dauh nyei hnyouv mv horpc Tin-Hungh. Ih hnoi fih hnangv nyei mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor haih zoux daaih dauh dauh nyei hnyouv horpc Tin-Hungh. Liuz bun mbuo mangc taux hnamv nyei jauv. Yie dorh mbuo ziqc zuiz mienh muoz oc, yie mv dorh mbuo mangc taux laengz zingh zipv nyei hnoi hnangv haaix nor cuotv daaih fai, haaix norm hnoi cuotv daaih fai, weic haaix diuc mbuo maaih fai. Mv baac yie oix dorh mbuo yangh dongh yietc gau mbuo yangh nyei jauv naaic, ih hnoi mbuo mv yangh. Ziex ih hnoi nor mbuo horpc zuqc yangh wuov Thanksgiving nyei jauv oc, mv baac ih hnoi yie mv nangc yangh naaic. Liuz yangh ganh bun deix oc, niouv cie aengx. Yietc gau mbuo yangh mv diuh jauv nor, ih hnoi aengx goiv diqv dien nyei wuov. Liuz bun mbuo mangc gaax mbuo haih zipv duqv haaix nyungc oc. Hnangv nor ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux hnamv hnangv Yesu nyei hnamv, Love like Jesus. Norm hoc-dauh oc, nor tov mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo doqc Ging-Sou oc. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix daaih mangc taux Yesu nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo maaih mv donx hnaangx nyanc naaiv, heuc Thanksgiving naaiv, se weic Yesu nyei hnamv bun taux jiu-baang ninh mbuo cuotv qaqv, cuotv za'eix, cuotv zinh nyaanh. Maaih deix yiem ziex bung ziex louc nyei daaih gapv jienv ceng Ziouv Tin-Hungh se weic Yesu nyei hnamv. Ziouv aac, lengc jeiv ih hnoi yie mbuo zoux jiex daaih nyei maaih longx haic, yaac maaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Mv baac Ziouv aac, tov Tin-Hungh aengx bun yie mbuo lengc jeiv ih hnoi, bun yie mbuo nyei normh laic nyei, bun yie mbuo nyei m'zing nzang nyei, haih muangx duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, meih tipv cong-mengh yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo nyei hnamv haih gunv zoux, gunv zuangv Ziouv Yesu, gunv zoux, gunv hnangv Ziouv Yesu. Ziouv tengx yie mbuo oc. Naaiv laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nduov nyei, laengz zingh oc. Wuov ih luoqc wuov faam njiec faam muoc yie heuc oc, laengz zingh mbuo yiem go nyei. Nduov nyei benx Alaska jiu-baang oc nor, ninh taux naaiv daaih yaac aengx daaih mangc yie, aengx daaih mangc jiu-baang caux jienv mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix, benx yietc norm hnamv bun taux yie ganh lengc jeiv oc. Nor laengz zingh faam muoc faam njiec mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, laengz zingh camv jiex. Haaix dauh doqc Ging-Sou a'hmuangx nyei fai sung buoz faaux? A'hmuangx doqc Ging-Sou deix wuov sung buoz faaux. Laengz zingh oc, longx nyei. Mv duqv doqc wuov deix longx nyei, mbuo ih zanc duqv doqc oc. Ok, mbuo juangc jienv doqc oc. Nduov nyei, yie zuqc dau muoz-ziux oc. Nyei muoz-ziux jaax nyei. Ndortv ndau mingh fai? Fai dangh jienv m'nqorngv fai yie haaix? Puo gaax. Yaac jangx yie naaiv ninh ndortv daaih fai oc. Yie naaiv oc. Maaih deix wuov dangh jienv m'nqorngv, maaih deix yaac cipv jienv ndau oc, cipv jienv lui. Maaih deix kuangx jienv mbu'ndongx yaac lorz mv buatc mi'aqv. Ok. Yo^han 13 zaang 34 yiemc, yietc zungv dongh zanc oc. Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnangv naaic mbuo mangc yiemc Ging-Sou, mbuo buatc maaih dorngx oix zuqc jaa nyei fai, mienh muoz aac? Dau gaax mbuo ganh oc. Mbuo haiz maaih dorngx jaa nyei fai? Yiem naaiv naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo duqv zoux naaic nyei fai? Mbuo zoux nyei jauv naaic zingx nyei fai? Mbuo zoux nyei jauv naaic benx Kaa^in fai? Fai mbuo zoux nyei jauv naaic benx Aa^mben? Naaic gaax mbuo ganh oc, mienh muoz. Haih maaih haaix nyungc jauv longx nyei cuotv yiem mbuo jiu-baang naaiv, mbuo gorngv yie haiz daaih nor, yiem hnamv. Maaih haaix nyungc haih longx nyei jauv cuotv yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev naaic weic haaix nyungc? Weic yiem hnamv jiez gorn cuotv daaih. Weic yiem hnamv jiez gorn cuotv daaih. Weic haaix diuc mbuo maaih Christmas? Weic hnamv. Yiem hnamv, Yesu hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Weic haaix diuc mbuo maaih laengz zingh zipv? Weic hnamv, weic zuqc Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc hopv. Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo yiem hnyangx-daauh mingh taux hnyangx-mueiz, bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv. Mv gunv maaih deix mv nangc gaux deix, mv baac mbuo corc se maaih maengc ziangh, corc se maaih qiex tauv. Naaiv yiem hnamv jiez gorn, Yesu nyei hnamv bun taux mbuo. Ih hnoi mbuo hoc dauh gorngv, yie hnangv haaix nor haih hnamv mienh hnangv Yesu hnamv mienh. Laaix haaix diuc fai weic haaix diuc baamh mienh ndongc naaiv kouv, hnamv nyei jauv naaic mv zeiz camv jienv faaux, oix zoqc jienv njiec. Weic haaix diuc, mienh muoz? Yie duqv laengz liuz waac, yie mv haih oix gorngv, yie ih hnoi yie mv haih gorngv Ging-Sou, yie laengz zingh ninh mbuo jiu-baang bun qangx yie oc. Mbuo bun qangx yie. Ih hnoi mbuo duqv haiz deix waac naaiv, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix dorh yie daaih gorngv deix waac bun mbuo duqv haiz. Liuz se gorngv yie gorngv daaih longc duqv zuqc wuov deix, mbuo lomh nzoih longc. Se gorngv gorngv daaih yie pien fai mv doix Ging-Sou wuov deix, mbuo lomh nzoih tengx jienv zorc. Ih hnoi yie gorngv nyei waac yie mv zeiz mangc jienv haaix dauh gorngv. Yie gorngv nyei waac mv zeiz gorngv bun haaix dauh. Yie gorngv nyei waac, yie zunh nyei waac, yietc zungv gorngv daaih bun taux mbuo yietc zungv liemh yie ganh, bun mbuo mangc gaax corc se maaih dorngx zuotc nyei fai. Weic haaix diuc baamh mienh nyei hnamv zoqc jienv njiec? Weic haaix diuc i muoz-dorn maaih nzaeng jaax? Weic haaix diuc i hmuangv oix zuqc nzaeng jaax? Weic haaix diuc jiu-baang corc se maaih la'nyauv nyei sic? Mienh muoz aah, weic zuiz. Jiez gorn mv daaih weic zuiz. Ndaangc mbuo haih maaih zuiz, mv daaih weic wuov diuh naang, loz-hnoi wuov diuh naang wuov, weic wuov dauh Saadaan. Saadaan nduov Aa^ndam Haawaa, Liuz mbuo yie hnamv za'naaic broken mingh. Zinh ndaangc loz-hnoi Aa^ndam caux Haawaa hnamv doic, maiv nyinh maiv nyouz. Nqa'haav laaix ninh mbuo dorngc zuiz liuz, yiem naaic daaih maaih zuiz bieqc ninh mbuo ziangh maengc liuz hnangv nor, ninh mbuo i hmuangv yaac nzaeng jaax. Kaa^in gauh caux Aa^mben yaac daix jaax. Weic haaix nyungc? Weic zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc. Yie tov mienh muoz faix fim oc. Yie gorngv taux yie ganh nyei maengc naaiv, Ging-Sou naaic mbuo doqc ziex baan aqv. Mbuo yaac oix zoux the best, mbuo gengh haiz oix longc nzengc hnyouv hnamv hnangv Ging-Sou nor gorngv nor hnamv. Oix hnamv mbuo nyei auv naaic gengh hnamv nzengc lorqc. Longc nzengc hnyouv hnamv aqv. Yaac hnamv mienh muoz yaac gengh oix longc nzengc hnyouv hnamv lorqc. Mv baac maaih ziangh hoc haiz zoux daaih pietc zorc nyei maaih dorngx. Maaih dorngx haiz za'bouc nduov nyei aqv, zoux dorngc nyei. A'hmuangx mienh muoz, meih nyei auv zingh la'ngopv meih? Yie naaic gaax mbuo, mbuo Yesu mienh naaic mv horpc zuqc la'ngopv mv zeiz? Mbuo maaih dorngx jaa nyei oc, mbuo nyei hnamv zuqc sengx gaengh gaux. A'hmuangx meih nyei nqox zingh ngopv meih? Weic mbuo nyei hnamv mv gaux. Mbuo nyei hnamv naaic mv hnangv Yesu nyei hnamv. Yesu nyei hnamv naaic ninh mv ngopv haaix dauh. Maaih ziex nzunc yie caux nyei sieqv dorn naaic, yie gengh hnamv ninh camv lorqc, mv baac maaih ziex nzunc haiz diev mv duqv. Oix zuqc dau, dau liuz haiz ninh, I'm sorry. Mv baac yie tov mbuo mienh muoz, maaih deix mbuo gorngv liuz mbuo mv sorry, mbuo zoux liuz mbuo mv sorry. Mv sorry mv haih longx. Zeiz nyei, aamen. Maaih deix gorngv, no, yie zoux jangc dorn, I'm not gonna say sorry, no, no way, Jose. Yie mbuox mienh muoz oc, dorngc liuz oix zuqc nyiemc dorngc. Ging-Sou gorngv nyei oc, aamen. Mv zeiz mbuo gorngv. Yie mv nangc guenx oc. Mbuo mangc mv deix norm mba'nziu, Yesu nyei hnamv naaic buangv nzengc. Naaiv se benx norm fangx bun mbuo buatc taux hnangv lorqc. Wuov maengx bun naaic mbuo baamh mienh nyei hnamv. Weic zuiz hoic jienv mbuo liuz, mbuo ndongc haaix mbiev yaac aqc duqv mbiev nyei. Ndongc haaix zorc yaac zorc mv haih dunh yunh. Yie mbuox mienh muoz oc, cuotv liuz mbuo cuotv norm baamh gen naaic, mbuo nyei hnamv mv haih dunh yunh lorqc. Mbuo zoux jienv mingh aqv, mbuo gunv zoux gunv longx nyungc hnangv. Gorngv mbuo siangx yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev mv maaih yietc hnoi dorngc haaix dauh naaic mv maaih lorqc. Gorngv waac mv ziqc zuiz haaix dauh naaic mv maaih lorqc. Zoux sic maaih deix mbuo gorngv waac naaic gengh simv jienv oix gorngv dorngc haaix dauh mv baac maaih deix mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo zoux nyei eix leiz fai mienh zinh naaic haaix nyunc duqv mbuo, mbuo weic zuqc mbuo zoux haaix mv puix ninh mbuo nyei dorngc ninh mbuo. Mbuo haih zoux longx nzengc lorqc mv baac mienh buatc mv longx nzengc. Hnangv nor nyungc. Liuz mbuo zuqc hnangv Yesu nor, Yesu gorngv mbuo, laanh oix zuqc guangc laanh nyei zuiz, laanh oix zuqc hnamv laanh. Ih hnoi mbuo zoux nyei laai naaic, mbuo ziqv cuotv gih fai mbuo zoux laai daaih, kuv deix, mv kuv deix, nzaaih deix, zaamv deix, mbuo mv dungx ngopv doic, mbuo laengz zingh, haa^le^lu^yaa, juangc jienv nyanc juangc jienv hopv. Mv dungx gorngv, ih hnoi cuotv gih sopv gorx daic aqv. Naaic mbuo nyei hnamv dunh yunh naaiv ni. Mbuo dunh yunh hnamv nor, o, cuotv gih kuv nyei, ih hnoi kuv haic oc, haaix dauh zoux cuotv gih mv bei. Yie gorngv mbuox mienh muoz oc, yie mingh haaix dauh biauv mv bei, yie nyanc hnaangx, yie gorngv, o, mbuo deix laai naaiv gengh kuv dingc nor. Ninh gorngv, o, gengh laengz zingh gorngv haaix dauh gorngv jiex ninh laai kuv nor. Naaic tengx duqv mienh nyei, mienh muoz. Mbuo sienx nyei diqv dien waac hnangv tengx duqv mienh nyei. Mv dungx gorngv mienh laai mv kuv, ih hnoi mbuo nyanc hnaangx jangx jienv oc. Mbuo nyei hnamv nor oix zuqc bun taux ninh mbuo gorngv laengz zingh ninh mbuo nyei, ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo nyei buoz-dauh wuov, mbuo gorngv ฝีมือ wuov, zoux daaih kuv haic nyei wuov. Ging-Sou gorngv, yie bun diuh lingc mbuo fai siang-lingc mbuo heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Gorngv taux lingc nyei jauv naaic, mienh muoz, mbuo mv zeiz oix zoux yaac duqv, oix mv zoux yaac duqv, oix mangc yaac duqv, mv mangc yaac duqv, oix muangx yaac duqv, mv muangx yaac duqv naaic mv zeiz. Yesu gorngv, yie paaiv naaic benx lingc mi'aqv. Lingh naaic ninh benx an order mi'aqv, ninh benx authority mi'aqv. Ninh heuc mbuo zoux nyungc wuov, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei dorn, mbuo yiem Tin-Hungh nyei kingdom, mbuo yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz ninh heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Naaiv benx longx nyei jauv. Heuc mbuo hnamv doic ninh benx longx nyei jauv naaic mbuo loz-hnoi mbuo gorngv maaih nyuoz zuotc nyuoz, maiv maaih nyuoz zuotc seix zaangc. Gorngv daaih se longx nyei, mv baac mbuo nyei Ging-Sou gauh longx jiex. Mbuo Ging-Sou gorngv, mv zuqc gorngv maaih nyuoz, heuc mbuo mv zuqc mangc go aqv, mangc naaiv Ging-Sou. Ging-Sou gorngv laanh oix zuqc hnamv laanh, mangc Yesu hnangv haaix nor hnamv mienh, mbuo zuqc hnangv Yesu nor hnamv mienh. Maaih dorngx zuotc nyei, mbuo gengh mangc, mbuo mv zuqc mangc go mangc jangv. Weic hnamv mienh siev duqv maengc weic kuv fienx. Za'gengh zien nyei, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi mbuo siev duqv ziangh hoc cuotv mingh zunh kuv fienx. Weic Tin-Hungh nyei hnamv mbuo za'naaic maaih ndaatv mi'aqv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv za'naaic mbuo za'naaic benx cie mi'aqv. Ih hnoi weic Tin-Hungh nyei hnamv maaih deix yiem go gau ziex bung ziex louc nyei, mv baac hnamv jienv mbuo naaiv jiu-baang daaih ni. Naaic weic hnamv aqv, mienh muoz. Mv zeiz weic norm naaiv turkey naaiv, fai norm jai-zaangc naaiv. Ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix ih hnoi mv zeiz weic jai-zaangc oc, mienh muoz, weic hnamv to bring us together. Tin-Hungh nyei hnamv dorh mbuo daaih zunv, gapv zunv, aamen. Tin-Hungh dorh mbuo daaih gapv zunv, ninh hnamv dorh mbuo daaih gapv zunv. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnamv doic, se gorngv mbuo hnamv doic nor, mbuo maaih longx nyei jauv naaic cuotv camv jienv mingh. Weic hnamv Yesu nyei sai-gorx siev maengc. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei, mbuo siev mbuo nyei maengc weic kuv fienx. Mbuo siev mbuo nyei maengc weic ganh dauh. Laanh siev maengc weic laanh, se hnamv oc. Yiem naaiv Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv benx joux waac naaiv hniev nyei, mienh muoz, se gorngv mbuo doqc muonc, mbuo zaah muonc gengh hniev. Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh se gorngv mbuo mv hnamv mienh ni, mbuo gorngv da'gangx daaih, se gorngv meih mv hnamv mienh, yie mv hnamv mienh nor, yie mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh claim to be a Christian, haaix dauh nyiemc gorngv yie benx Yesu mienh, ninh oix zuqc hnamv mienh. Orqv nyei ninh oix zuqc guangc nqoi. Longx nyei zuqc dorh daaih longc. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hnamv mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo zuqc hnamv mienh. Hnamv dongh Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih hnamv duqv nyei. Mbuo maiv zoux jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, mv baac mbuo zoux dongh mbuo maaih nyei. Yie laengz zingh jiu-baang, gorngv deix laengz zingh jiu-baang nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh bun hnamv mbuo, mbuo dorh mbuo nyei hnamv daaih liouc daaih bun taux yie, buonv duqv njaih daaih bun yie, gaeqv duqv lai gaeqv duqv jou daaih bun yie. Lauh lauh buatc gaengh ndaangc kuangx jienv lai-hnaangx, haaix dauh yaac mv hiuv. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo cingx daaih maaih nyungc hnamv bun taux yie. Zinh ndaangc loz-hnoi yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, yie mv buatc haaix dauh kuangx jiex lai nyei gaengh ndaangc. Yietc dorng daaih dorng hiaangx mv buatc haaix dauh kuangx donx lai fai kuangx norm jou nyei gaengh mbaeqv. Mv baac yie sienx Yesu daaih yiem Alaska fih hnangv nyei, duqv mienh dorh ga'naaiv daaih bun yie, duqv mienh tengx yie. Taux naaiv daaih yaac fih hnangv daaih dongh naaic. Maaih deix tengx lai, maaih deix cingx ziex nyungc gorngv sienx. Nyei cie waaic mingh jiu-baang tengx yie zorc longx daaih. Mienh muoz, haaix nyungc gauh longx jiex naaiv? Hnamv, weic hnamv. Hnangv naaiv ih hnoi cingx daaih goiv mbuo nyei cie mingh yangh ganh diuh jauv deix. Gorngv taux hnamv. Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'betv yiemc, haaix dauh maiv hnamv mienh, aengx gauh hniev diqv dien. Haaix dauh wuov hnamv mienh, maiv hnamv mienh, Wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo nyei gorn naaic benx hnamv nyei gorn, hnamv nyei nzungh. Cuotv cunx daaih nqoi biangh ziangh biouv naaiv, oix zuqc benx biouv-gaam biouv-kuv. Oix zuqc ziangh biouv gitv. Mbuo nyei gorn naaic biouv gaam, mbuo nyei gorn naaic biouv longx gau. Beiv taux mbuo Yesu mienh, mbuo benx normh fai benx biouv fai, mbuo zuqc benx kuv nyei biouv. Haaix dauh nyanc yaac oix, haaix dauh nyanc liuz yaac jangx jienv naaic norm biouv. Hnangv mbuo maaih deix jangx taux maaih oix biouv fai, laaih biouv fai, mbuo nyei hnamv hinc bun haaix dauh liuz, bun wuov dauh mienh naaic ziangh maengc fingv jiez daaih. Zien hnamv naaic yietc zungv naaic mv zeiz yiem haaix jiez gorn daaih, yiem Yesu jiez gorn daaih, yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih, yiem Ging-Sou nyei waac gu'nyuoz naaiv. Yie mbuo loc heuc mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou weic haaix nyungc? Mbuo jaa doqc nor, mbuo jaa maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv mbuo jaa maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo nyei ziangh maengc naaic jaa goiv yienc. Mbuo mv maaih hnamv nor, mbuo nyei ziangh maengc naaic mv haih goiv yienc. Goiv yienc nyei jauv naaic mv zeiz mbuo goiv duqv. Mv zeiz yie aapv haaix dauh hoic haaix dauh haih goiv duqv ziangh maengc. Mouz daaih mienh ziangh maengc naaic, ninh goiv yienc naaic weic haaix nyungc? Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac daaih transform mbuo, daaih goiv yienc mbuo nyei maengc. Heuc mienh guangc in, guangc diuv, guangc mbie, ninh mbuo gorngv duqv nyei lorqc. Mienh mv guangc aqv. Mv baac se gorngv mienh doqc Ging-Sou, se gorngv mienh muangx Ging-Sou nyei waac, se gorngv mienh dorh Ging-Sou nyei waac daaih zaah nor, Tin-Hungh ninh ganh goiv, weic zuqc Singx Lingh goiv ninh nyei maengc, longc Ging-Sou nyei waac goiv ninh nyei maengc, maaih goiv jienv ninh. Mv zeiz naaiv yie zorqv mbuo sin mborqv baeng nzengc, mbuo yaac mv goiv hnyouv. Maaih deix mienh zoux zaqc nyungc ziqc jaaux, zorqv ziqc jaaux daaih, ziqc jaaux nyei, mbuo gorngv daaih ndiux jienv jaang oc, lauz fai, diex ndiux jienv jaang. Mbuo duqv zoux zaqc oc, yie zoux zaqc mv benx yie ninh ziqc jaaux. Oc, laangh ziouv daaih ninh yiem jiex laangh gorn gorngv taux laangh dueiv, dieh hnoi ninh daaih zoux fih hnangv nyei. Ninh mv maaih Ziouv nyei waac. Maaih deix mbuo hopv mbie oc, mv zeiz gorngv haaix dauh. Ninh yie mbuo heuc mbuo guangc, mbuo mv guangc ninh, zoux nyungc. Yie mbuo heuc mbuo guangc, mbuo guangc mv duqv lorqc. Mv baac Ging-Sou heuc meih guangc nor, meih guangc duqv nyei. Ging-Sou dorh meih zoux nor, meih zoux duqv nyei. Ging-Sou, Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac dorh meih guangc. Hnangv naaic mbuo hnamv nyei jauv naaic, mbuo zuqc se mv gaengh gaux lorqc, mbuo zuqc jaa camv jienv mingh. Zoux jienv daaih naaic longx nyei lorqc. Mv zeiz mv longx, longx nyei. Mv baac mbuo aengx zoux jaa camv jienv mingh. Jaa zaah Ging-Sou nyei waac camv, hnamv ziouc jaa camv, ziangh maengc yaac haih goiv yienc jienv mingh. Jangx jienv oc. Mbuo oix goiv yienc nyei, mv baac se gorngv mbuo mv dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc nor, mbuo mv haih goiv yienc. Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'juov yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnamv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Weic Yesu nyei hnamv, ih hnoi mbuo duqv ziangh jienv. Weic Yesu nyei hnamv, ih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic Yesu nyei hnamv, mv lauh mbuo duqv tin-dorngh. Weic Yesu nyei hnamv, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv tin-dorngh, se weic Yesu nyei hnamv. Se weic norm hnamv nyei mbuox. Ih hnoi jienv-fih naaiv saax jienv nziaamv, mv baac corc maaih jienv maengc naaiv weic Yesu nyei hnamv. Mienh muoz, wuov ndiev ziepc weiv, ninh daic ninh aengx nangh daaih weic Yesu nyei hnamv, aamen. Weic Yesu nyei hnamv. Yesu benx hnamv mienh nyei gorn-ndoqv. Mbuo kaux Yesu nyei mienh, mbuo duqv ziangh jienv. Yiem naaiv Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'ziepc yiemc Ging-Sou gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo hungx jienv deix nyuoqc njiec, mbuo zuqc zuiz gunv jienv, hnoi-hnoi doh doh naanc naanc nyei yiem. yiem yaangh nyei, Tin-Hungh buatc mbuo kouv haic, Tin-Hungh ziouc bun Yesu Giduc njiec baamh gen daaih zunh kuv fienx setv mueiz laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo nyei zuiz weic hnamv, weic hnamv dorh Yesu njiec baamh gen, weic ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx daaih njiec baamh gen daaih njoux mbuo. Ih hnoi mbuo zoux nyei nyungc-nyungc laanh tengx laanh naaiv weic hnamv jiez gorn. Se gorngv mbuo maiv hnamv, mbuo maiv zoux duqv haaix nyungc. Weic hnamv mbuo gorngv duqv norm leiz-baaix dauh nyei, aamen. Weic hnamv ih hnoi mbuo maaih turkey nyanc. Hnamv, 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 hnamv. Ging-Sou gorngv, hnamv naaic the greatest in the Bible, naaiv Ging-Sou gu'nyuoz, yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou gu'nyuoz ninh gorngv hnamv naaic hlo jiex. Ging-Sou gorngv mbuo haih zoux zuqc maanc nyungc naaiv baamh gen aqv. Mbuo haih zunh kuv fienx. Mbuo haih gorngv taux mv gaengh biaux yaangh nyei sic. Mbuo haih douc Tin-Hungh nyei waac longx gorngv. Mbuo liepc mbuo ganh nyei sin, zuqc oix buov guangc bun mienh, daic weic mienh. Mv baac ninh gorngv maaih hnamv se mv zic zinh. Maaih hnamv mv zic zinh. Hnamv naaic longx jiex. Meih oix maaih zic zinh yiem i hmuangv mbu'ndongx qangx, gengh zuqc hnamv doic mienh muoz. Tov mbuo hnamv doic. Laanh yiem ganh zoux faix, nqox nyiemc deix, auv nyiemc deix, mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex Thanksgiving zuqc nzaeng jaax. Mv zeiz Thanksgiving nzaeng jaax. Loz-hnoi yie mbuo ganh sienx Ziouv, Thanksgiving nzaeng jaax, zoux mbuo hiuv nyei fai? Haaix dauh cai duqv zuqc nyei fai? Yie mbuo naqv diuv naqv ndie, Thanksgiving nzaeng jaax. Mv baac ih hnoi mbuo mv zoux naaic. Ih hnoi mbuo laengz zingh zipv heuc, laengz zingh zipv, laengz zingh Tin-Hungh nyei muonz nyei hnoi aqv, mbuo mbenc daaih hmuangv doic gapv zunv, jangx taux Ziouv nyei en, jiu-baang gapv zunv lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh weic hnamv. Mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux jienv mingh, hnangv Yesu nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo yaac zuqc maaih hnamv bun taux ganh dauh, bun hnamv nyei jauv naaic nqoi jauv jienv mingh. Mienh hnamv mbuo, mbuo hnamv mienh, se horpc haic longx haic. Mv baac dongh maiv zic duqv hnamv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc hnamv. Tin-Hungh gorngv, mv zeiz mbuo hnamv yie liuz, yie cingx daaih zuqc njiec baamh gen daaih, aengx daic weic mbuo. Yesu gorngv, mv zeiz meih hnamv yie ndaangc, yie cingx daaih zuqc njiec daaih tengx meih. Mv baac weic zuqc yie ganh hnamv meih, weic zuqc yie ganh haiz oix njoux meih, weic zuqc meih mangc jienv deic nyuoqc nyei kuotv njiec aqv, liuz yie daaih njoux meih weic zuqc yie hnamv haic meih. Ih hnoi mbuo yaac gorngv mbuox mbuo nyei mienh muoz gorngv, weic yie hnamv haic meih, yie cingx daaih daaih njoux meih. Yie daaih tengx meih se weic yie hnamv meih. Mbuo oix zuqc hnamv mienh ndaangc, se gorngv mbuo oix duqv mienh hnamv mbuo. Mbuo oix zuqc hnamv mienh ndaangc. Mienh hnamv mbuo, mbuo yaac zuqc hnamv mienh. Aqc nyei orqc. Mienh gorngv, gorngv heix lorqc, jiem-cing aqv, zoux naaiv aqc nyei lorqc, zeiz yie yiem daaih hnangv naaic nyei lorqc. Mv baac mbuo oix zuqc zoux nyei aqv. Weic zuqc naaiv benx Yesu nyei lingc. Ninh gorngv nyei lingc se laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh benx lingc. Ninh benx authority, ninh benx order. Ninh sangx mbuo, ninh kam sangx mbuo, captain sangx njiec mbuo. Mbuo benx naaiv muotv naaiv muz hnangv. Naaiv yokv sangx njiec mbuo daaih zuqc zoux oc. Mbuo nyei ziouv sangx njiec naaic mbuo zuqc zoux. Mbuo nyei ziouv paaiv mbuo zoux ni. Mbuo zoux hnamv nyei jauv naaic duqv longx ni, mv zeiz duqv waaic ni. Mienh muoz aac, Ging-Sou gorngv haaix nyungc longx naaic zoux jienv mingh, haaix nyungc waaic naaic guangc jienv mingh ni. Liuz mbuo hnamv doic naaic benx longx ni oc, aamen. Liuz mbuo zoux jienv mingh ni, aamen. Matv^taai da'5 zaang 46 yiemc, aengx bun mbuo bieqc gauh ndo deix gorngv taux hnamv nyei jauv. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh hnangv, Tin-Hungh weic haaix diuc horpc zuqc bun zingh nyeic meih mbuo? Liemh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nor zoux. Loz-hnoi siou nzou nyei mienh se benx ninh mbuo mborqv funx gorngv naaic mienh waaic mienh. Siou nzou, siou jiex ndaangc, dongh ninh horpc zuqc siou nyei maaih deix. Siou nzou-zinh nyei mienh, butv zoih mienh. Loz-hnoi naaic hnangv nor. Liuz hnangv nor Ging-Sou gorngv, mbuo hnamv mienh naaic mbuo zuqc zoux jiex ndaangc dongh mbuo yietc gau zoux wuov. Se gorngv mbuo oix duqv zingh nyeic gauh camv nor, mbuo zuqc hnamv mienh. Dongh mienh mv hnamv mbuo, mv baac mbuo zuqc hnamv mienh. Ninh se gorngv mbuo, meih hnamv yie, hnamv meih, meih bun douz hnaangx yie nyanc, yie bun douz hnaangx meih nyanc naaic longx nyei, yaauc nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv, maaih haaix nyungc yie wuov oix zuqc bun zingh nyeic meih? Naaic meih yaac duqv nyei, duqv meih nyei meih naaic. Gorngv mbuo gorngv ndo nor, gorngv taux ih zanc lorqc, gorngv taux ih zanc duqv, gorngv camv daaih mienh hemx yie oc. Gorngv daaih jiem-cing ganh duqv. Ih zanc jiem-cing nor zuqc naaiv kouv deix nyei oc, mienh muoz oc, yie mbuo muoz oc. Facebook yie gengh cuotv nyei, yie mv zeiz gorngv nyaiv, yie mv zeiz gorngv ceng, yie mv zeiz gorngv hnangv nor Tin-Hungh mv hnamv yie hnamv nyei nyei. Mv baac norm zuqc daaih dongh yie kouv nyei qangx, zinh nyaanh yie yaac mv maaih. Liuz mv daan naaic hnangv, yie aengx butv baengc. 3 วันดี 4 วันไข้ meih hiuv jiex nyei fai joux waac? Mv maaih hnoi kuh yiem wuov. Mv baac try the best. Gorngv yie maaih Yesu nyei, yie maaih Tin-Hungh nyei, yie zuqc zoux the best yie haih zoux duqv, yie zuqc longc nzengc hnyouv zoux. Jiu-baang nyei gong se gorngv maaih yie zoux jienv mingh zoux taux yie dangx qiex. Mienh gorngv yie zoux Ziouv nyei gong, yie mv oix gorngv yie maiv haih zoux. Mv zeiz gengh ba'laqc kouv cun, yie gorngv yie zoux duqv nyei. Yie zoux duqv se mv zeiz weic zuqc yie, mv baac se weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie, Tin-Hungh nyei qaqv bun taux yie, liuz yie aengx dorh deix diqv dien qaqv daaih aengx wuic nzuonx bun Tin-Hungh. Aengx doqc nzunc bun mbuo bieqc hnyouv longx deix, se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh hnangv, Tin-Hungh weic haaix diuc horpc zuqc bun zingh nyeic meih mbuo? Mbuo hnamv mienh nyei jauv naaic mbuo duqv zingh nyeic yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo hnamv mienh mbuo duqv zingh nyeic naaiv baamh gen mienh ceng mbuo, mienh laengz zingh mbuo. Haa^le^lu^yaa! Mv baac Ging-Sou gorngv, mangc yiem Ging-Sou nor, mbuo aengx maaih domh zingh nyeic, lengc jeiv nyei zingh nyeic bun taux mbuo yiem wuov tin-dorngh. Mv daan gorngv Tin-Hungh zeix ziangx tin-dorngh guoqv bun mbuo mingh yiem, mv baac ninh aengx maaih zingh nyeic bun mbuo se gorngv mbuo zoux longx nyei mienh, zoux kuv sic nyei mienh, maaih zingh nyeic zuov jienv mbuo yiem tin-dorngh. Mingh taux tin-dorngh mv zuqc laengh gaengv nyei yiem Ging-Sou gorngv, mv zeiz njang sin ca'liv nyei. Hnangv douz zieqc biauv ziouc liemh zeih biaux jienv cuotv daaih nor, biaux maengc nor. Mv baac maaih nzoih zingh nyeic yiem tin-dorngh zuov jienv mbuo taux wuov. Da'yietv Yo^han da'4 zaang da'11 yiemc Ging-Sou gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Horpc zuqc laanh hnamv laanh. Meih horpc zuqc hnamv meih doic nyei lorqc. Yie horpc zuqc hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc hnamv yie. Ging-Sou maaih joux waac gorngv, fu'jueiv aac, Yo^han gorngv oc, fu'jueiv aac, mv zeiz kungx gorngv hnangv oc, oix zuqc zoux naaic. Ih hnoi mbuo gorngv liuz, mbuo yaac dorh daaih tengx jienv zoux, lomh nzoih tengx jienv zoux oc. Hnangv haaix nor haih hoqc siev duqv ganh, nyiemc ganh zoux faix? Hnangv haaix nor haih hoqc duqv hnamv mienh hnangv Yesu hnamv mienh? Mbuo zuqc hoqc nyei oc. Mbuo kungx gorngv taux hnamv mv baac hnangv nor zoux. Nor mbuo juangc jienv gorngv gorngv nangv nyei oc. Gorngv siepv nyei nziex yie zuqc double speed oc. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'4 caux da'5 yiemc, sokv nangv daaih gorngv oc, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Da'yietv zuqc zoux hnyouv ndaauv, jiex mingh zoux longx bun mienh, jiex mingh maiv mueic jienv mienh ga'naaiv. Mienh ga'naaiv benx mienh ga'naaiv, mv dungx mingh zorqv mienh, mv dungx mingh nimc mienh nyei. Mienh nyei auv, mienh nyei nqox, mv dungx mingh cei, mv dungx mingh hnamv. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, Naaic nyei porng hnamv nyei porng, mienh nyei porng zeiz mbuo nyei porng. Mienh nyei guaa zeiz mbuo nyei guaa, mienh nyei huingx zeiz mbuo nyei huingx. Mienh nyei cai-doix zeiz mbuo nyei cai-doix, mbuo mv dungx mueic jieqv. Mv dungx ceng-hlo, mbuo ndongc haaix guai mv dungx ceng-hlo, mv dungx zoux maux. Bun mienh ceng mbuo mv dungx ceng mbuo ganh. Mv dungx ceng-hlo, mv dungx zoux maux. Mv dungx zoux hnamv zieqv leiz nor. Mbuo mienh zuqc hoqc zieqv leiz oc. Laanh hnamv laanh, laanh taaih laanh. Maiv dungx douh ganh duqv longx. Buatc mienh kouv tengx deix mienh, borng deix mienh. Mv dungx qiex jiez siepv. Ging-Sou gorngv qiex jiez siepv yiem Yaagorpc Ging-Sou maiv haaix nyungc zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv dungx qiex jiez siepv. Calm down, when husband calm down, just calm down. Suonc deix, meih m'sieqv dorn suonc deix, sa'nzeh huv sa'nzeh nyaux suonc deix. M'jangc dorn yaac mbuo mba'ong, mbuo mba'ong naaic bungx faix deix. Mba'ong paengx paengx naaic bungx faix diqv dien, bungx suonc deix. Mv dungx qiex jiez siepv. Maanc-maanc gorngv maaih haaix nyungc maanc caangh laangh. Se gorngv haaix ndau mienh mbuo ganh auv ganh nqox maaih haaix nyungc maiv maanc caangh laangh zeiz hnangv. Dongh sin naaiv nauc naaic, maanc-maanc gorngv, maaih gorngv suonc duqv lorqc. Cingx ndaangc longc haaix gorngv ndongc wuov suonc, gorngv beqv ninh zungv mv longc meih oc. Hiuv duqv meih gorngv ndongc beqv ninh zungv caux meih dorng jaa oc. Mv baac weic zuqc meih gorngv sweet gau daic, biangh yaac bun, haaix nyungc yaac bun, McDonald yaac duqv nyanc, njuov haaix nyungc yaac duqv nyanc, cingx daaih longc meih oc. Mv dungx jangx mienh zoux dorngc nyei sic aqv, guangc nqoi, qiex bun ninh jiex mi'aqv. Jiex mi'aqv, mbuo wuom naaic kung ndau carpet mi'aqv, ndau ndau mi'aqv, ninh njiec ga'ndiev mi'aqv. Mbuo siou mv nzuonx aqv, mv dungx daaih longc aqv, mv tengx mbuo. Mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Dongh wuov yaauc nyungc naaic mbuo hungx jienv mingh. Mangc gaax haaix ndau njang naaic, mbuo hnoi yie haaix njang naaic mbuo hungx jienv mingh. Hmuangx nyei dorngx duqv mingh mbuo daaih ndorpc maiv oc. Hmuangx naaic, mv benx nyei jauv mbuo mingh naaic mbuo ndorpc aqv. Njang dorngx mbuo mangc jienv naaic mingh hnangv. Ok, naaiv da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'luoqc taux da'cietv aav lamh jangx aqv oc. Maiv a'hneiv waaic nyei sic. Haaix dauh zoux waaic mv dungx a'hneiv, ninh mbuo mv dungx gorngv, mv benx nyei laac zoux jienv mingh maah. Mv dungx a'hneiv. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Kungx a'hneiv naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv, zien leiz hnangv. Nyungc gorngv daaih horpc nyei, puix duqv Ging-Sou nyei mbuo ei jienv mingh zoux jienv mingh. Yiem maanc sic haih diev duqv, mbuo zuqc diev deix nyei, mv haih fu zoux. Jiu-baang doic maaih ziangh hoc mbuo fiem-fingx mv fih hnangv naaiv, za'gengh maaih nyei jiu-baang naaiv, ziex cin dauh aqv, ziex nyungc hnyouv aqv, ziex nyungc mienh aqv, ziex nyungc fiem-fingx. Tin-Hungh bun mbuo daaih daaih gapv jienv liuz, se gorngv heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, mbuo cingx daaih benx yietc guanh mienh. Yiem maanc sic haih diev duqv oc, jangx jienv oc, diev jienv mv haih fu zoux. Jiemh-zing ga'qiex beqv deix mbuo diev jienv oc. Mbuo ga'qiex beqv yie yaac zuqc diev jienv mbuo. Yiem maanc sic maaih sienx fim, mbuo tengx jiemh-cing daux gaux oc, bun jiemh-cing haih longx jienv mingh. Yie daux gaux weic mbuo. Yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx oc, bun maaih lamh hnamv nyei. Dih hnoi nyei auv hnamv yie gauh camv lorqc, yie daaih hnamv jienv hnangv nor. Dih hnoi nyei nqox gauh zinh horngh lorqc, yie hnamv jienv nyei. Ih zanc ninh mv nangc zinh horngh, ninh hopv deix baav mbie, ok, mv benx nyei. Daux gaux jienv mingh bun ninh dih hnoi ninh gauh hnamv yie gauh camv. Dih hnoi ninh Tin-Hungh goiv ninh hnyouv daaih, ninh hnamv yie nzengc aqv. You have to win the heart. Meih zuqc zoux hnamv daaih hingh ninh nyei hnamv oc. Weic Yesu nyei hnamv dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung zien nyei fai? Jangx wuov, Gauv Jiem ninh gorngv taux, Juov Youz ninh gorngv taux, i muoz-doic naaiv nzaeng jaax Janx-Lauv deic-bung aac, yie mbuox mienh mv maaih Yesu nyei hnamv naaic, dangh mv gunv haaix dauh lorqc, muoz-doic yaac nzaeng jaax nzengc. Janx-Lauv deic-bung naaic zoux hungh naaic, i muoz-dorn hnangv ninh mbuo mborqv jaax nzaeng deic-bung ni. I muoz-dorn hnangv haih nzaeng jaax nzaeng deic-bung nyei, mbuo mangc gaax. Mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, daaih hnangv nor. Hnangv naaic se gorngv mbuo zuqc maaih Yesu nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv liuz mbuo ok. Weic Yesu nyei hnamv cingx maaih Meiv Guoqv deic-bung. Zinh ndaangc longc hnangv gaax maaih Meiv Guoqv deic-bung, Ang-gitv Janx, Ang-gitv deic-bung. Mv baac ninh mbuo oix ceng Tin-Hungh, ninh mbuo oix longc nzengc hnyouv ceng Tin-Hungh, dongh oix ei Ging-Sou nzengc. Hungh jaa mv nqoi nzuih ninh mbuo, ninh mbuo lorz dorngx daaih ceng Tin-Hungh, ninh mbuo biaux daaih Meiv-Guoqv deic-bung naaiv, ninh mbuo bieqc nzauv daaih ziex hlaax nyieqc nyei, taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Ninh mbuo benx Ang-gitv Janx, ei Ging-Sou gorngv nor, daix ninh mbuo daaih mv haih zoux liangx zoux ndeic nyei. Taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, ninh wuov nyei Indian njaaux ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic oc, Dorng dauh dorng hnyangx siou duqv gaeng-zuangx daaih ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo aengx, Indian aengx njaaux ninh mbuo cuotv mingh zunc duqv hieh saeng-kuv daaih, zorqv duqv hieh saeng-kuv daaih, zuangx duqv lai daaih gapv jienv ninh mbuo ziex hnoi nyei celebrate, houc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh yiem naaic jiez gorn daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung. Ih hnoi mbuo hungh jaa dingc daaih maaih Thursday norm hnoi naaiv benx Thanksgiving Day, benx laengz zingh zipv nyei hnoi. Se weic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, weic Yesu nyei hnamv bun taux mbuo, weic jiu-baang nyei hnamv, weic Meigaa nyei hnamv bun taux mbuo. Meigaa hnamv mbuo dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung. Se gorngv zeiz Meigaa nyei hnamv mbuo mv taux naaiv. Meigaa nyei hnamv ninh mbuo oix maaih hnamv nor zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Mv zeiz Tin-Hungh daaih mv maaih hnamv lorqc. Tin-Hungh bun daaih ziouc maaih hnamv. Weic Yesu nyei hnamv mbuo duqv gapv doic, jiex gorngv liuz mv gorngv aqv. Weic Yesu nyei hnamv hmuangv doic maaih baengh orn, yie gorngv liuz mv gorngv aqv. Weic Yesu nyei hnamv setv mueiz mbuo duqv mingh wuov tin-dorngh, baengh orn yietc liuz yietc seix, se weic Yesu nyei hnamv. Ih hnoi mbuo maaih hnamv, mbuo cingx maaih baengh orn. Dangh baav nyei baengh orn se weic zuqc mbuo maaih hnamv. Hnamv nyei gorn-baengx se dongh naaiv. Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic mbuo, Yesu ndongc naaic hnamv mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi se gorngv yiem naaiv haaix dauh mv gaengh sienx Yesu wuov deix, mbuo oix mingh tin-dorngh fai mbuo oix maaih yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc sienx Yesu. Kungx Yesu ganh haih bun mbuo maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh. Yesu nyei hnamv dorh mbuo bieqc tin-dorngh. Hoqc hnamv hnangv Yesu hnamv. Hoqc yiem seix zaangc hnangv Yesu yiem seix zaangc. Thanksgiving to the Lord, for He is good. Mbuo laengz zingh ceng mbuo Tin-Hungh, weic zuqc mbuo Tin-Hungh za'gengh longx haic oc. Nor mbuo souv jiez sin daux gaux oc.